side oi do. Sinibo, sinibo, kalama. Gate-to huli do. Bap danore ekka salam guri ejon. Ekka MLA dokke lai. Ecche amar Tripura Changma Satro Jodar Ribeng Joda, Potti Dela, Atto Potti, Attobo Dela, se loge aro standing committee bekkunor egottore, se loge goda Tripura rejjor Changmagunor bola bole. Ecche ami sat pollar songmiloni, 11 pollar hojoma gujilona ecche ami gorilong. Aro hille ekdin age, hille ek dibor age. Te se jere ami redot ekko open session rageye, senot naj git obo. Te jigune jigune amare ecche songmilonigan tujim puro guribatte mone diyok, heye diyok, tenga diyok, jigune bolabol don, sigunore ami Tripura Changma Satro Jodar, Ribeng Jodar toppettun ami bekkunore otale patturu turu gojer. Te ecche songmilonigan motamoti dole dale jelo, aro ejette hille ek dibor song je solibo, te hille redot ittun ei jebongoi, ei 3ta, 3:30 digedi, hille sidu amar ei 6ta, 6:30 digedi program start oi jebogoi. Te jigune jigune video bo degor, mui hille hojoli gorim, hille ama sidu naj git sebatte ejak. Te ami ei program an idu Gondasora sidu arhani gocche, Gondasora Halajari. Te jiyen naj git obo siyen olode Nakkosora bamot pore. Te mui hojoli gorim, jigune jigune video bo degor hamakkai guri ama loge somar milinei amare bolabol dibalitte, naj git saibatte, se loge amar je muluk muluk gorbagun agon, se gorbagunor je di egor gunor gunor hodayo sunibalitte ami tomare siddigol guri hojoli gorir Tripura Changma Satro Jodar, Ribeng Jodar toppettun. Ju ju, patturu turu bekkunore. Ami India-t pore no pei, ami pei Saotal bidroho pei, o, eh? Tarpore iye bidroho pei, iye, Saotal bidroho, Krisok bidroho, hi hi bidroho pei. Hintu ama Changma bidroho no pei. Bana class-ot nahi nine-ot ekko boiyot.